tro 'na blant. Dwi'n mynd i ddarllen stori i chi heddiw am fam-gu arbennig iawn, Mam-gu Iet Wen, a'i hwyrion Owen ac Olwen. Teitl y llyfr heddiw yw Llanast Llwyr gan yr awdures Llinos Mair. Nawr, yn dilyn Gŵyl Calan Mai, mae Cae Gwyrdd Dôl Wen, sydd fel arfer yn llawn o fywyd gwyllt, yn edrych braidd yn rhyfedd. Tybed all Mam Giet Wen a'i ffrindiau achub un o drysorau mwyaf gwerthfawr y fro? Gadewch i ni weld. Roedd hi'n ddiwrnod braf o haf ac roedd Mam Giet Wen am fynd allan am dro i gael ychydig o awyr iach. Byddai mynd am dro i'r caeau yn hyfryd ar ddiwrnod fel heddiw, meddyliodd Mam Giet Wen. Roedd Owen ac Olwen allan yn yr ardd yn chwarae un o'u hoff gemau. Tro Olwen oedd hi'n gyntaf, fel arfer. Mi welaf i gyda'm llygad bach i flodyn yn dechrau gydag L. Hmm. Crafodd Owen ei ben wrth edrych o amgylch yr ardd yn chwilio am flodyn yn dechrau gyda'r llythyren L. Daeth Bwgi Bo, y bwgan brain mud, i'r ardd. Roedd e wedi clywed sŵn lleisiau a chwerthin ac roedd e'n mwynhau chwarae gêm bob amser. Oes angen cliw bach arnat ti, Owen? Gwenodd Bwgi Bo. Roedd e wedi gweld yr ateb ar arwydd gardd Mam-gu-et Wen, a defnyddiodd gerrig bach gwyn i gynnig help. Ond cyn i Bwgi Bo orffen, clywodd Owen ac Olwen sŵn Mam-gu-et Wen yn canu'n swynol wrth gerdded o gwmpas yr ardd. O Lili Wen fach, o ble daethost ti? O, Mam-gu-et Wen, rwyt ti wedi dweud yr ateb! Lili Wen fach! Lili Wen fach yw'r ateb! Gan ei bod hi'n fis Mai, doedd dim Lili Wen fach go iawn yn yr ardd erbyn hyn, dim ond fel llun ar yr arwydd. Yna, cafodd Mam Giet Wen syniad. Pwy sydd am ddod am dro i Gae Dôl Wen i weld blodau gwyllt go iawn? gofynnodd. Ga i dynnu lluniau heddiw? Wrth gwrs, Olwen. Ond fuon ni yno ddoe! Do, Owen, meddai Mam Giet Wen. Ond doedd dim cyfle i fwynhau harddwch y lle ddoe gan fod cymaint o bobl yno'n dathlu. Ar ddiwrnod Calan Mai, roedd Gwyn a Gwen, cymdogion Mam Giet Wen, yn cynnal gŵyl yng Nghae Dôl Wen. Byddai pawb yn mynd yno i ddathlu dechrau'r haf. Dw i'n mynd i nôl y creonau lliw, meddai Olwen. Roedd hi'n un dda am dynnu lluniau. Roedd ganddi luniau o'r gwanwyn, yr hydref a'r gaeaf. Nawr roedd hi am luniau o'r haf hefyd. Yn sydyn, clywodd pawb sŵn sgrechian gwylanod. O, diar, bydd hi'n siŵr o fwrw glaw cyn nos, meddai Mam Giet Wen. Rhagor o law! Twtiodd Bwgi Bo ei het. Roedd hi'n un arbennig iawn i ddal dŵr pan fyddai'r glaw yn dod. Casglodd Mam Giet Wen a'r plant eu cotiau glaw ac ymbarel o'r bwthyn. Wrth iddyn nhw ddod yn agosach at gae Dôl Wen, roedd y sŵn sgrechian yn fyddarol. O, dyna sŵn ofnadwy! Rhoddodd Bwgi Bo ei ddwylo dros ei glustiau. Heblaw am ddiwrnod Calan Mai, byddai Cae Dôl Wen mor dawel â'r bedd. Ond heddiw, roedd rhywbeth rhyfedd wedi digwydd yno. Ceisiodd Bwgi Bo guddio'i drwyn. Roedd y gwylanod barus wedi torri sach sbwriel ddu ac roedd y lle yn llanast llwyr. Cuddiodd Bwgi Bo ei lygaid. Dw i ddim eisiau gweld hyn gyda'm llygaid bach i! Clywodd pawb sŵn cyfarth yn dod o gyfeiriad Iet Wen. Pawen y ci oedd yno, ac roedd e'n rhedeg fel y gwynt i gae Dôl Wen. Diflannodd y gwylanod. Sylwodd Mam Giet Wen ar y blodau gwyllt hyfryd oedd wedi glynu wrth got flewog Pawen wrth iddo redeg drwy'r cae. Ond yn sydyn, daeth llais bach o rywle. O diar! Pwy sy wedi gadael y sbwriel yma? Prydwen y prif copyn oedd yno, yn eistedd ar gefn pawen ac yn cydio'n dynn yn ei got flewog. Nid Gwyn a Gwen, meddai Mam-gu at Wen. Fydden nhw byth yn gadael y fath lanast. Maen nhw'n gwybod pa mor bwysig yw'r lle gyda'r holl flodau hardd a'r bywyd gwyllt, meddai Owen. Yn sydyn, daeth sgrech o'r awyr uwchben. Teimlodd pawb rywbeth yn disgyn ar eu pennau. Ouch! Bydd eisiau rhain arnoch chi! Branwen y frân wen oedd yno. Roedd hi newydd weld yr holl lanast ar y wen cam, gwe gamer a'r fro, ac wedi dod draw â menyg er mwyn i bawb helpu â'r gwaith clirio. Chware teg i ti Branwen, meddai Mam Giet Wen gan ddechrau gwisgo'r menyg ac estyn pâr i Bwgi Bo. Alla i helpu? Os wyt ti am helpu, cer i ofyn i Gwyn a Gwen ddod draw i'r ddôl cyn gynted â phosib, meddai Mam Giet Wen wrthi, ac i ffwrdd â Branwen. Byddai dau bâr o ddwylo ychwanegol yn ddefnyddiol dros ben i lanhau'r llanast yma, meddai Mam Giet Wen gan edrych yn ddigalon ar y cae. Allwn ni helpu Mam Giet Wen? Na, mae'r cyfan yn frwnt iawn ac efallai fod pob math o bethau miniog yma, meddai. Doedd Mam Giet Wen ddim am i'r plant gyffwrdd â dim. Cydiodd Mam Giet Wen mewn sach sbwriel a'i hagor yn ofalus. Roedd y sach yn ysgafn iawn. Poteli plastig sydd fan hyn, O, mewn bin ailgylchu ddyle'r rheina fod. O, diar, does dim sachau ailgylchu gyda ni yma, meddai Mam Giet Wen, ond roedd Bwgi Bo wedi cael syniad. Edrychodd i fyny. Doedd dim cwmwl yn yr awyr las o gwbl. Chawn ni ddim glaw heddiw te, meddyliodd. Felly agorodd ymbarel Mam Giet Wen ei droi wyneb i waered a'i ddefnyddio fel bin ailgylchu. Wel, am syniad ardderchog, Bwgi Bo! Taflodd Bwgi Bo'r trysorau plastig i mewn i'r bin ymbarel. Wedyn, symudodd Bwgi Bo'r bocs cardfwrdd oedd wrth ei draed, a daeth sŵn clincian ohono. Beth sydd yma? meddyliodd. Agorodd y bocs yn ofalus a gweld dwsin o boteli gwydr gloyw. Dyna beryglus! Ie wir! Fe allai ddefnyddio'r rhain, meddyliodd Bwgi Bo, gan osod y boteli mewn rhes i greu offeryn cerdd arbennig. Yn sydyn, daeth sŵn rhochian o rywle. Wyt ti'n cysgu, Pawen? Ond na, Rhoswen yr hwch oedd yno ac roedd hi wedi dod draw i helpu hefyd. Gyda hynny, dechreuodd Pawen gyfarth a sniffian o amgylch y bwced mawr glas. Yn ofalus iawn, agorodd Rhoswen y caead a'i thrwyn. Beth welodd hi ond bwyd? Bobl bach, llond bwced o grafion llysiau. Twt twt, yn y compot mae'r lle rheina. Bin compostio arbennig Rhoswen oedd y compot, ac roedd hi wrth ei bodd yn compostio popeth i greu compost gorau'r fro. Cymysgedd o ganiau bwyd, plastig a phapur oedd yn y sach bapur. Defnyddiodd Pawen ei gynffon yn ofalus i ddidoli popeth yn fwndeli gwahanol. Canodd wrth weithio. Sigl-di-gwt, sigl-di-gwt, rhaid cadw'r ddôl yn dwt. Dyna guriad da. Dawnsiodd Bwgi Bo wrth iddo helpu Mam-gu at Wen. Alla i ail-ddefnyddio'r darn papur yna i greu rhestr o'r llanast? gofynnodd Owen. O, mae'r papur yma'n rhy frwnt i'w ail-ddefnyddio, Owen. Bydd rhaid i ti ofyn i Olwen am ddarn o bapur glân am y tro, meddai Mam-gu at Wen. O, dyma un darn i ti. Doedd Olwen ddim yn hapus. Roedd hi am gadw ei phapur er mwyn tynnu lluniau o'r blodau gwyllt i gyd. Gweithiodd Prydwen yn brysur i ddewis trysorau ar gyfer gwneud gwaith crefft. Daliodd Bwgi Bo rwyd dal ffrwythau i fyny. Galla i ail-ddefnyddio honna? Dechreuodd Prydwen gasglu'r rhwydi ffrwythau i gyd a dechrau gwau patrymau bendigedig. Mae'n edrych fel gwe pryf copyn enfawr. Byddwn ni'n gallu cario'r holl drysorau nôl i Et Wen nawr, eglurodd Prydwen. Edrychodd Bwgi Bo ar y caniau bwyd brwnt. Ych a fi, meddyliodd. Bydd rhaid golchi'r rhain cyn eu hailgylchu. Dyna waith diflas. Roedd Prydwen wedi darllen meddwl ei ffrind. Bydd rhaid i ti ddefnyddio dy ben, Bwgi Bo. Gwenodd Bwgi Bo. Roedd e wedi deall yn iawn beth oedd gan Prydwen ar ei meddwl. Tynnodd Bwgi Bo ei het arbennig a'i rhoi i Mam-gu Et Wen i'w dal. Bydd rhaid i ti droi'r het wyneb i waered. Wrth gwrs. Dechreuodd Bwgi Bo droi caead y botel laeth oedd ar ei drwyn yn araf bach. Roedd e'n casglu dŵr o bob cawod law, felly doedd e ddim am wastraffu diferyn. Oes annwyd arnot ti, Bwgi Bo? Chwarddodd pawb. Llwyddodd Mam-gu Et Wen i ddal pob diferyn o ddŵr yn yr het cyn mynd ati i olchi'r caniau bwyd. Roedd eu sychu nhw'n hawdd hefyd, gyda'r felin wynt a'r het Bwgi Bo. Trwy lwc, cyrhaeddodd Gwyn a Gwen mewn pryd i bacio'r cyfan yn y rhwyd fawr. Gall gadael sbwriel ar gae Dôl Wen wneud niwed mawr i'r lle, meddai Gwyn. A llygru'r afon Awen hefyd. Diolchodd Gwyn a Gwen i bawb am lanhau'r llanast. Bydd rhaid i ni roi arwydd mawr i fyny y flwyddyn nesa, meddai Gwyn. Cadwch y ddôl yn daclus, ewch â'ch sbwriel adref. Cludodd pawb y trysorau adref i Et Wen. Roedd gan Olwen rywbeth arbennig i'w ddangos i bawb. Llun o gae Dôl Wen yn hardd, yn lân, a'r blodau gwyllt yn gwenu yn yr haul. O, gwyn ein byd! A gwyrdd! Dyna lwcus fod mam-gu Et Wen a'i ffrindiau wedi llwyddo i achub y dydd. Mae sbwriel yn gallu niweidio anifeiliaid gwyllt a'r amgylchedd, felly cofiwch fynd â'ch sbwriel adref i'w ailgylchu. Gobeithio wnaethoch chi fwynhau'r stori. Pob hwyl am y tro.